disidí di entamá un kaso awor akinan, un entregá un denunsia ofisial kontra e kehonan falsu aki ku a wòrdu entregá. Meskos ku nos a mira den e kaso di señor Boschi Wever i nos a mira den diferente kasonan tempu di Jan de Ruiter, Williams, etcetera, etcetera, ku esakinan a wòrdu desbaratá. Awor akinan mi a entregá un keho pasobra den e dokumentashonnan tambe tabata tin un prosèsverbal di RST den e kaso aki ku tabata basá kompletamente riba mentiranan, un A4 ku sinku gañamentu riba djele i gañamentu manera mi a bisa ayera ku bo por a komprobá fásilmente. Bo por a bai senso, bo por a bai dep, bo por a bai kadaster i bo lo a wak e informashon ku ta pone dentro totalmente falso. E dentro ta pone ku mi tabata minister na 2015 ku amo a otorgá terenonan komersial. Nan a nan a referí na un tereno kaminda ku Hyatt Place ta na aeropuerto ku el a wòrdu otorgá dor di mi persona, siendo ku e tereno ta un tereno ku ta eigendom, ke men di nada djaber ku gobièrnu. Nan a papia ku ta ami a duna e grupo e tempu ei e permiso di hotel, kaminda ku mi no tabata nunka minister di Volksgezondheid, ta minister di Volksgezondheid ta duna permiso di hotel. Ke men un tras di otro konan ku no ta klòp. I dor di esei nos a disidí ku bo no por pone un hende na pena, pone pasa tur e dolornan ku nos ta pasando, anto despues di dos tres aña di investigashon bo ta bòlter henter e esensia di e investigashon ku bo a pinta den komunidat ku Otmar lo a laba plaka, ku Otmar a enrikesé su mes, ku Otmar lo ta parti di un organisashon kriminal, ku Otmar a hasi korupshon, etsetera, etsetera. Shete akusashon den lei. Anto awor aki bo ta laga tur e konan ki kai, anto bo ta bai grab na un spookambtenaar òf na un tereno di kas ku segun bo no a wòrdu otorgá.